henter boso kurason. Boso lo buska mi i haña mi ora ku boso buska mi ku henter boso kurason. Eremias bintinuebe, djestres. Ki eksperensia bo mes tabatin ku e promesa aki? Kiko ku henter boso kurason ta nifiká? Señor konosé e fin for di prinsipio, hasta ora ku e pueblo na Herusalèm ainda tabata bringando e babilonianan, sperando ketu bai ku e palabranan di e profetanan falsu tabata bèrdat. Señor tabata usando Jeremias pa papia di futuro, pa papia ku esnan ku ya kaba tabata na Babilonia i esnan ku eventualmente lo ta einan. Anto wak ta kua palabranan e a bisa. Lesa Jeremias bintinuebe, un te djeskuater. Awor, esaki ta e palabranan di e karta ku profeta Jeremias a manda for di Jerusalèm pa e ansianonan ku a keda entre e eksiliadonan, e saserdotenan, e profetanan i henter e pueblo ku Nabukodonosor a hiba den eksilio for di Jerusalèm pa Babilonia. Esaki tabata despues di e rei Jekonias i e reina mama, e ofisial di korte, e prensnan di Juda i Jerusalèm, e hòmbernan di ofishi i e smetnan a sali for di Jerusalèm. E karta a wòrdu mandá ku Elasa, yu hòmber di Safan, i Gemarias, yu hòmber di Hilkias, kendenan Sedekias, rei di Juda, a manda Babilonia pa Nabukodonosor, rei di Babilonia. E karta tabata bisa, Asina señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa tur e eksiliadonan ku mi a manda den eksilio for di Jerusalèm pa Babilonia, Traha kas i biba aden, planta hòfi i kome loke nan ta produsí, kasa i engendrá yu hòmber i yu muhé, i buska esposonan pa boso yu hòmbernan i duna boso yu muhénan na esposonan pa nan haña yu hòmber i yu muhé, i multipliká aenan i no mengua. Buska pas pa e stat kaminda mi a manda boso den eksilio, i pidi Señor p'e, Pasobra den su pas boso lo tin pas. Pasobra asina Señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, No laga boso profetanan ku ta meimei di boso i boso advinadornan gaña boso, i no buska nan soñonan ku nan soña, pasobra nan ta profetisá mentira na boso den mi nòmber, mi no a manda nan, Señor ta deklará. Pasobra asina Señor ta bisa, Despues ku setenta aña wòrdu kumplí pa Babilonia, lo mi bishitá boso i kumpli ku mi bon palabranan pa ku boso pa trese boso bèk na e lugá aki. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Anto boso lo sklama na mi i bin hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso. I boso lo buska mi i haña mi, ora boso buska mi ku henter boso kurason, i lo mi laga boso haña mi, Señor ta deklará, i lo mi trese boso bèk for di e koutiverio, i lo mi rekohé boso for di tur e nashonnan i for di tur e lugánan kaminda mi a kore ku boso manda boso bai, Señor ta deklará, I lo mi trese boso bèk na e lugá for di unda mi a manda boso den eksilio. Kon e amor i miserikòrdia di Dios ta revelá den e tekstonan aki? Akinan tabatin un mensahe berdadero di grasia, diferente for di e mensahe falsu di grasia ku e pueblo a tende for di e profetanan ku a bisa nan ku nan eksilio lo finalisá riba término korto, hasta denter di djis dos aña. Esei no tabata e plan di Dios, i e no tabata bai tuma lugá tampoko. En bes di esei, basá riba e siñansanan kla di Moises, nan mester a aseptá ku ta esaki tabata nan destino. Por lo ménos pa aworakí. Pero meskos ku Moises a bisa, si nan arepentí, nan lo bai bèk nan pais. Lesa Deuteronomio 30, un te kuater. Asina lo sosodé ku ora tur e kosnan aki bin riba bo, bendishon i maldishon, ku mi a pone bo dilanti, i bo tene kuenta ku nan den tur nashon pa unda Señor bo Dios a deportá bo, i bo bolbe na Señor bo Dios i obedesé ku henter bo kurason i ku henter bo alma, konforme tur loke ku mi a ordená bo, abo i bo yu hòmbernan, E ora ei Señor bo Dios lo trese bo bèk for di koutiverio i tene kompashon ku bo, i lo bolbe rekohé bo for di tur e pueblonan pa unda Señor bo Dios a plama bo, maske esunnan di bo ku ta plamá te na e finnan di mundu, for di ayenan Señor bo Dios lo rekohé bo i for di ayenan lo trese bo bèk. Kon e tekstonan aki ta reflehá loke ku Eremías a bisa e pueblo? Lesa tambe Deuteronomio kuater, bintinuebe. Ma for di ayanan lo bo buska Señor bo Dios, i lo bo hañ'é si bo busk'é ku henter bo kurason i ku henter bo alma. Na nos a wòrdu duná e don profétiko den e ministerio maravioso di Ellen G. White. Kon nos por ta sigur ku nos no ta mustra e mesun aktitut pa ku nan awe ku hopi, pero no tur, tabatin pa ku Eremías?